رتل بسورة الطف القرآن، واقرأ قراءات من التبيان. حبل متين مد من رب السماء، فسماء. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Вай шуна иштта Дала кхунна дика дина, тӀаккха хӀара Шелахь тӀаьххьара боралла хьуьжар ю, Дурди-шайх цӀархой паччахьо, Дала дегаза бекхам бойла. Оцу хьуьжарехь уггар хьалха чекхваьлла, даиманна шен цӀе исторехь дӀаяздина кхо. Дурди-шайх цӀархой йолчу хьуьжарехь дуьххьара чекхваьлла хьафиз вара хӀара аьлла. Ма ирс долуш кӀант вара вуй. Цундела шу тӀе таӀалаш диснарш. Адам-Хьаьжа хьалха ши 2023-чу шарахь боху хаза бакъонаш аманат лийса дина дӀа а тоьхна. Вайн фонд, Дала къобал дойла, Первомайский Ахьмад-Хьаьжа фонд куьйгалла вай аман вай ма. Цо иштта хьуна ахчан совгӀат даийтина, цо даийтина ахчан совгӀат ду. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. Визинчарна стимул хилла Дала мукъалахь. Дала дукха вай. Рамзане Дала сагӀа дойла. О, дуьнен чохь яц тахана цхьанне меттехь кху кепара Ӏедало, тӀаккха Къуръан охӀлунна цу кепара тидам беш, совгӀат деш, тӀаккха Делан Расул Аймана-Хьаьжина, Рамзанна, ЗаргангӀарна, цара массара а иштта хьуьжаршка сих-сиха сагӀа а доуьйтуш. ТӀаккха шайн чохь болуш болу доьзал санна хаза, нехан санна чӀогӀа вай хьафизаш, тӀаккха чӀогӀа дика лелош бу-кх цара. АллахӀ Дала цундела Ӏалаш беш, дӀабаьккхина болуш болу ког беркате беш, ямарт болуш болу нах гуча а бохуш, вайн зен де гӀерташ берш дона Дала хӀаллак беш, динийн, де дийна дӀа мел долу, иштта беркат царна Къуръанца сий дар бахьана долуш Дала иштта хьавалош ву. Рамзан-Хьаьжа, Аймана-Хьаьжа ю. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, я дерриге беркат дан вайна ваӀда диллина волуш волу. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжина тахана, валлахӀи, цуьнан беркат ма ду.